De nuestra música, la gente que quiere bailar, la gente que quiere gozar con nosotros. Sí, vamos a recordar esa grabación únicamente para que la gente baile con nosotros. Usted que no ha bailado, si trajo hoy a su marido al parque, métale un pellizco, sáquenlo a bailar sabroso, porque ha llegado el momento de bailarnos. Sí, algo recuerdo en ese día súper especial. Maestro, bailamos. Vamos a recordar una cumbia clásica, se titula Sonaja y Tambor. Sí. El mago. Vamos a recordar esa cumbia. El mago. De los que payasos, por siempre barreros. Qué bonito es el amor. Sonaja y tambor, ritmo. Ya está bailando con nosotros la banda del segundo hechicero. Presente contigo. Sí, estamos en la Tarasquilla con Juan. Para Laura Aparicio, toda la mano del Cerrillo, la presente con nosotros se dice, cruzándose la grandeza de ser pequeños, ya presente con nosotros, a Tarasquillo por siempre. ¿Cómo dice que dice? Pequeños forever. Solo con procesador. Llegaron los pequeños por siempre que dice. Así es Acuña Bailado. Sonaja y tambor. Qué chulo recuerdo, compadre. Yo les acordé, compadre. Tambores, aquí no somos y en el Amas andamos. Toda la banda sinaca. Siempre con el sonido Amas. Aquí andamos. Los Reyes del Pomo, Santiago Malco, échate con nosotros. Llegaron los Reyes del Pomo, presente con nosotros. Ellos son banderos de Brazo Caniche, la cumbia, Piquecita de Guadalupe, Piquecita del Tepeñán, bendice y protege esa empresa. Hasta la eternidad, Producciones Nueva Era. El señor Adrián, sí, la famosísima estrella, está True, para Cristian, para Kena Unidito, a paso de botazo. Así, ya no se acordeón. Ustedes dicen 1, 2 y 3, nosotros decimos 3, 2, 1, como nosotros ninguno. Sí. Llegaron los angelitos dineros, los payasos por siempre, Santa María Castillo. Venga, y el acordeón. ¿Qué? Agoniza se va, Sonaja y tambor.
López Villanueva. Cuando voy a colocar. Se va. Aquí somos señores de la cámara. Mamá, estoy saliendo en la tele. Sí. Organización de los compadres. SC. Se va. Bueno, pues jóvenes, el número que nos dijo nada más y nada menos hasta ahí, esa bonita grabación sabrosa, rock, sí.